Attaya tamacahut seg uɣerda yugin ad yamen s igudar. Aha, ugiɣ ad amneɣ, i d-yenna uɣerda i yemma-s. Ur umineɣ ara timucuha-agi i teḥkuḍ. D lekdeb. Ur umineɣ ara weɛren igudar. Acḥal d abrid tenniḍ-iyi ad d-yas igider ad yawi imi ur kem-ttaɣeɣ ara awal. Lameɛna aql-iyi mazal-iyi. Yiwen wawal, ur umineɣ ara weɛren igudar. A yemmi, nniɣ-ak ad tɛasseḍ iman-ik mi ara teẓreḍ igider deg igenni. Lxaṭer ḥemmleɣ-k. Bɣiɣ ad tmenɛeḍ lmut. Deg dqiqa izmer ad iṣub igider deg lehwa ad k-yawi deg waccaren-ik. Hi, hi, i iǧaweb uɣerda amecṭuḥ, sliɣ imeslayen-agi arma ɛyiɣ deg-sen. Dɣa yerwel-as i yemma-s, yeffeɣ deg lɣar-nsen ad yaf leḥbab-is. Acu k-yuɣen i s-nnan? Acu ɣef iɣumm udem-ik ass-agi, ɛni tzeɛfeḍ? Ih, d yemma. Rwiɣ lehdur-agi ɣef igudar ittafgen deg lehwa. Dima teqqar-iyi, ɣur-k igudar-agi weɛren, ad k-ɣelben, ad k-nɣen, ad k-ččen. Mi lliɣ d amecṭuḥ ɣur-s lḥeqq, ad yi-tenhu akkenni, lameɛna tura aql-i meqqreɣ. Ur ḥwaǧeɣ ara aɛessas. Ssneɣ leɛwayed n ddunit, ssneɣ amek i ilaq ad xedmeɣ, mebla ma yi-tetbeɛ yemma s nnhu-ines. Susmen iɣerdayen nniḍen, alaxaṭer ẓran yemma-s deg umecṭuḥ-agi tesɛa leɛqel, imi s-thedder ɣef lxuf-agi i d-iṣuben deg lehwa. Ɣur-s lḥeqq a s-tini yemmi-s. S leɛqel aɣerda iẓra azrem icumcen deg yiṭij. Ṣbaḥ lxir ay gma, tẓewreḍ? Aql-i bxir i lliɣ, i iǧaweb uzrem. Yerna, acu k-yuɣen kečč imi iɣumm udem-ik akka, ɛni tzeɛfeḍ? Ḥessis, i s-iǧaweb uɣerda. Ḥkan-ak ɣef igurdar ittafgen deg igenni, am akken ḥemmlen ad ṣubben ad ɣelben iɣerdayen ad ten-awin. Azrem iǧaweb-as, ɣur-k a yemmi, ayen tesliḍ fell-asen d ṣṣeḥ, d ifrax iweɛren, d ifrax lmut. Aɣerda yezɛef, iǧǧa uzrem mazal ihedder, yerwel ɣer umkan seddaw ṭṭejra, anida yufa kra uɣrum i yeǧǧa umsafer yečča-t. Akken itett, yesla-yas i yiwen ufrux iselbeḍucen deg ṭṭejra. Tferḥeḍ ass-agi ay afrux, ayɣer akka? I s-yenna uɣerda. Afrux iǧaweb-as, d ṣṣeḥ, ferḥeɣ. Ɛni Ṛebbi ur ixelleq ara ddunit-agi d wayen yellan deg-s i wakken ad nerbeḥ deg-s, ad nefṛeḥ s yis? Aɣerda yerfed aqerruy-is. Ayɣer ihi Ṛebbi ixleq igudar iweɛren, ifrax-nni yettawin lmut i lxuluq imecṭuḥen n ddunit? Beṣṣeḥ nekkini ur umineɣ ara tamacahut-agi. Ɣur-k lḥeqq, Ṛebbi ixleq kulci d lɛali-t, d lekdeb. Ulac lxuf deg igudar-agi. D lxuluq Ṛebbi am nukni. Dɣa iruḥ iǧǧa afrux mazal isselbeḍuc deg ṭṭejra. Buniya-agi, ad t-ǧǧeɣ ad ihedder i yiman-is, i yesgermud uɣerda. Rwiɣ lehdur, rwiɣ nnehwa-agi. Akken itbeɛ abrid-is, yufa uccen iqqimen zdat lɣar. Akin cwiya llan kra yiɣsan. Aɣerda iqerreb ɣer uccen, isell fell-as. Acu-ten iɣsan-agi zdat-k? I s-yenna uɣerda. Ah, d iɣsan n yizimer yettwaṭṭfen deg waccaren n yigider. Mi yečča lḥeqq-is igider, yeǧǧa i ayen yeqqimen. S leɛqel ad d-yuɣal ad t-ikemmel. Ɣur-k ad tiliḍ dagi kečč, ad k-yečč diɣen. Aɣerda yeldi aqemmuc-is ad yenṭeq s zzɛaf. Ata yiwen nniḍen i inehhun. Lameɛna deg taswiɛt-nni, yesla-yas i lḥess, yeẓra igider ameqqran iṣuben deg igenni. Aɣerda yebɣa ad yerwel, lameɛna igider yessekcem waccaren-is deg uɛrur-is, icerreg-it, dɣa yebda ad t-yečč. Dayen, ifut lḥal. Fukken wussan uɣerda-nni, deg lweqt ɣef ur ibennu ara fell-as, yemmut. Lukan mazal-it uɣerda, uccen yebɣa ad t-yessuter, ɛni d ṣṣeḥ weɛren igudar neɣ ala? Imeslayen-nni n nnhu nefɛen neɣ ala? Tamusni n yimeqqranen teswa kter leɛqel uɣerda amecṭuḥ neɣ ala? Lameɛna dayen, tura nnhu ur inefeɛ ara. Ifut lḥal i uɣerda-nni. Yugi ad iḥessis, yemmut, iruḥ. Acu d leɛqel deg win iqqaren deg ddunit-agi, ulac ddnub, ulac cciṭan, ulac Ṛebbi? Eǧǧet-aɣ ad nezhu, ad nefṛeḥ, eǧǧet-aɣ deg lehna. Berka lehdur-agi ɣef laxert. Ittwakteb: Ma yella kra deg-wen ur numin ara, ɛni lqella laman-nwen ad tbeṭṭel ṣṣeddaqa n Ṛebbi? Ayen i tsellem deg lebyanat-agi d nnehwa n Ṛebbi i ddunit ijehlen. Ɣur-wet ad tilim am uɣerda-nni ikelxen ɣef tmusni n wid issnen axir-as. Ittwakteb: Lijaṛa n ddnub d lmut, lameɛna imeslayen-agi i teslam mkul ddurt d lɛalamat ittwaketben iwakken ad tamnem belli Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi. Mi tumnem ad tesɛum tudert s yisem-is.